Kātahi anō te kōrero ka tae mai ki a mātou kua hoki mai a Willie Ripia ki te wā kāinga nei. I rīhaina ohorere ia i te kapa whutupōro o Western Force. E ai ki tōna whānau kei te tiaki rātou ināianei i a ia me tōna mate petipeti. Kei te tino taumaha hoki te whānau i tēnei wā.